Savaateqarfik Igaliku juulip ulluisa 20-anni nunaqarfiunerminik ukiunik 200-liisoq aammattaaq 1986-imi nunagineqalersimanerminik ukiunik 1000-iliisussaavoq, tassa qallunaatsiaat ukioq 986 nunagilersimammassuk. Ullorsiornermi pisimasut assigiinngitsut malinnaaffigisimavagut, tassami ullaarnganiit angallat Anders Olsen tikippoq, arfineq-pingasunullu erfalasorpassuit amoorarneqarlutik. Kinguninngualu nalunaaqutaq arfineq sisamanut Igalikup oqaluffiani alutornavissumi naalagiarneqarluni. Pisimasut sinneri aallakaatitap nammineq oqaluttuarissavai, uagulli ilanngussillattaarumaarpugut, isiginnaarluarniarisi. Naalagaq, illit maanngasarpunga tusarumallutit. Illit Guuti Ataata pinngortitsisiga, illit Naalagaq Jiisusi annaassisiga. Illit anersaaq illarnartoq ajunngitsoq, inuuninni toqulernissannilu tuppallersaasiga, qanoq uannut oqaasissaqartutit. Naalagaq, maanna anersaakkut illarnartukkut Jiisusi Kristusi pillugu uummatiga ima ammaruk: Oqaatsit ilinniutigisinnaanngoqqullugu, ajortikka aliasuutigeqqullugit. Inuuninnilu toqulernissannilu Jiisusimut uppeqqullunga, ullullu tamaasa iluarsiartoqqullunga. Tamanna tusarlugulu eqquutikkiuk Guutia Jiisusi Kristusikkut. Amen. Episteli aposteli Paulusip Kolossemiunut allagaani allassimavoq. Taava Guutip qinigaasut iluartutut pasanartutut atiniarsiit imaattut: nallittuingaarneq, avaaginninnerlu, nikanartinnerlu, qanilaarnerlu, kamajuinnerlu. Immissinnut unnerluutissaqaraluarussi kamagaqatigiillusi isumakkeerfigeqatigiigitsi, soorlu Kristusip isumakkeerfigigaasi, taamattaaq ilissi pigitsi. Tamakkuali tamarmik qaasigut atiniarsiuk asanninneq tamanna iluarluinnassutsip nimeraa. Eqqissinerlu Kristusip pia uummatissinni ilitsersuigilik, taanna pigeqqullugu qaaqqusimagassi timi ataasiutillugu. Qujasaritsilu. Kristusip oqaasia ilissinni inilingaartissiuk, tamatigut ilisimasutut ajoqersoqatigiillusi, eqqaasitaqatigiillusilu erinalissiat qujaniutillu erinniukkallu anersaaffii atorlugit. Guutilu uummatissigut alianaatsumik erinalersorfigisiuk. Qanorlu ilioraangassi oqalullusiluunniit, sulillusiluunniit, tamatigut Naalakkap Jiisusip aqqani pisaritsi, Guuti ataata qutsaligalugu taassumuuna. Amen. Naalagiarnerup kingorna Anders aamma Tuperna Olsenip ilerrata eqqaani inuppassuit katersuupput, eqqaaniaanermi oqalugiartut arlallit tusarnaariarlugit. Eqqaasitissiaq ulerneqarsimavoq juulip 20-anni 1958. Anders Olsenillu Igalikumik tunngavileereerneratigut ukiorpassuarni pisimasut eqqaaniarlugit oqaaseqaqqaartuuvoq Eskild Jeremiassen. Taamaaliornermigut kinguaani kalaallillu inuussutissarsiummik nutaamik siunissaanni aqqutissiisimallugit. Tunngaviliinerlu ima pingaaruteqartigilersimavoq kinguaariini allanilu ilaqutariippalerujussuarni pilluaatinngorluni ullumimut ingerlanneqalersimalluni. Tamatumattaarlu kingunerisimavaa nunaqarfik manna tusaamasanngortissimammagi kinguaariit tusaamaneqaatigilagaanik. Tamanna pisimavoq sulilluarnikkut annertuumillu piumassisaqarnikkut. Takorlooriartigimi Igalikip ineriartortinneqarnerani periyaatit. Tassami inuup nukii kisimik isumalliutissaapput minnerunngitsumik suleqatigiinneq. Nunaqarfik manna atatinniarlugu kinguaariillu ataannarnissaat anguniarlugu uumasuutillu pigiinnerumallugit Igalikimiutoqqat annertuumik nukitik atortariaqarsimavaat. Nalitsinnimi pissusiusunut sanilliunneqarsinnaanngitsumik arnat angutillu assigiimmik ilungersungaarlutik illersoqatigiissimapput. Taamaalilluta oqarsinnaalerluta Igaliki uumasuuteqarfiit pisaqaanersarigaat. Maannalu pissutissaqarpugut uagut siuligut maanna utoqqanngortut maannalu akernitsinniikkunnaarsimasut ataqqinartissallugit taakkununngalu nersoriinnissalluta. Ataqqinninnerput nersoriinninnerpullu makkununnga qaqqarsuarnut akisuasikkusupparput isertigaataannullusooq ilanngukkusullugit kinguaajusut qujassutaatut. Kinguaajusulik oqarnikkut eqqaamavarput Anders Olsenip kinguaavi sumi tamaani sineriassuatsinni siammarsimasut ullumilu ilagisinnaanngisagut. Nalunngilarpullu aamma taakku ulloq manna pingaartillugu eqqaamagaatigut ataqqiniarlugulu uagullu maanngaanniit eqqaamavarput pilluaqqullugillu. Ilanngullugu nalliuttorsiutiginiartigu uumasuuteqarneq ulloq manna tikillugu nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnerit ilagilersimasaat pillugu. Naggataagut ima oqarumagugut qujanaq siuaasagut, qujanaq nunaqarfipput manna. Qanortoq eqqissisarnerit atatitaajuarili, taamaappoq nunaqarfik asimiuusutsip nipaa, qujanarlu. Kisiannili oqaaseqartuuvoq Narsap borgmesteria Agnete Nielsen. Narsap Kommuniani innuttaasut sinneri tamaasa sinnerlugit ullumikkut Igalikip 200-nngortorsiarnerani maani nunaqqatigiit tamassi pilluaritsi. Ukiut 200 ingerlaneranni arnat angutillu ullumikkullu inuusut imaannaanngitsumik suliaqarsimanerata uumasuuteqarneq Narsap Kommuniani inuussutissarsiutit pingaartorujussuup, inuussutissarsiutaalersimavoq pingaartorujussuaq ullumikkullu pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Taamaattumik massakkut tunngaviliisup ilerrata killingani qeqarninni kommunimi innuttaasut tamaasa sinnerlugit oqarimavunga: Qujanaq inuusimasunut kinguaariinnut tunngaviliisumut ullumikkullu inuusunut tunngavilerneqarnerata kingunerisaanik inuussutissarsiutip uumasuuteqarnerup maani pinngortinneqarsimasup kingunerimmaguttaa illoqarfik ullumikkut annertueq suliassaqarnikkut inuppassuarnut inuussutissaqartitsilersimammat savaateqarnermik inuussutissarsiarneq. Taamaattumik, taamatut naatsumik, qamannga nunaqqatigiit kommunip iluani tamarmik sinnerlugit pilluaqqullusi. Kissaappassi siunissami tamani ajunngitsunik inuussutissarsiornikkut naak imaannaanngitsunik nassataqartaraluartumi ajunnginnerpaanik naapitaqarnissamik kissaallusi pilluaqqoqqippassi. Oqaaserlu qujanaq, neriuppunga paasissagissi oqaaseq imalerujussuartut oqaatigerusukkatsigit. Ullorsiorluarnissaq ullup sinneranut kissaatigalugu pilluaqqoritsi tamassi. Qujanaq. Taavalu Henrik Nielsen. Naalakkersuisut aammalu Inatsisartut maani najussinnaanngitsut sinnerlugit tamassi nunaqqatigiit ukiuni 200-ni maani tunngavilerneqarnermini Igalikuup angisumasaani pilluaqqungaarpassi. Isumaqarpunga siulliullugu eqqaalaasallugu maani tunngaviliissimasut, tassa Anders Olsen nulialu tuperna. Taakkua naalagaaffimmit sulilluarsimallutik aammalu niuerfinni arlalinni tunngavilereersimallutik pilersaaruteqalersimapput imaannaanngitsumik ernatigullu ukiorpassuarni annertuumik kalaallinut aamma minnerunngitsumik Kalaallit Nunaanni takkujataani najugalinnut ineriartalimmik angusaqarsimallutik. Soorunami manna tunngavilernialaramikku eqqarsaatit imaannaanngitsut pigisarsimassavaat. Eqqarsarnerminni namminuinnaq eqqarsaatigisimagunianngillat. Tamatumani kinguaassiuutit aammalu Anders Olsenip nuliami inuiaqatai kalaallit nuannarisani asalersimasanilu inuussutissarsiutikkut periarfissaanik pitsaasumik aallarniiffiginiarlugit pilersaaruteqarsimasoq qularnanngilaq. Aammalu anguniakkani piviusunngortissimavai angutaagami piumasseqqortooq aammalu sulimmatuisimasoq. Maani kujataamiusugut tulluusimaarutigalugu avammut nittarniartarsimavarput inuussutissarsiut maani silarsuisa sinnerpaartaata ilaanni naleqquppianngikkaluartumi kisianni ilungersornikkut sulilluarnikkullu ingerlanneqarsimasoq ajunngitsumik ineriartoqartarsimammat. Tamatuma aamma eqqarsaatigaakka maani Igalikumi ukiorpassuarni najugaqarsimasut aammalu Anders Olsenip kinguaavi allallu maanga nuussimasut. Taakkua ukiuni nuannersuni aammalu ilungersornartuni atugaqartarsimapput. Ilaanni ukiup issileruttornerani qularnanngilaq nikallernerup aammalu ajornartorsiornerujussuup tikittarsimassagai. Kisiannili sulinermikkut aammalu ilungersornermikkut ajornartorsiutit qimmuttarsimavai nuannersunngortittarsimallutillu. Taamaattumik maani nikorfaninni kingumutsooq qiviarlunga angutit arnat utoqqaat meeqqallu inuusuttullu maani nappatsuutillu ingerlasimasut aammalu Kujataani tamarmi sunniutilimmi ineriartalimmik sulisimasut eqqaaniarpakka. Kiisami ilanngullugu oqaatigissavara maanga ingerlanissara arlallit Tusaqareersimagamik taava inuulluaqqussinik ilissinnut pilluaqqussinillu ingerlatitseqqussat amerlasoqimmata ataasikkut tamaasa taaginngikkaluarlugit ilissinnut inuulluaqqussat taava puuppakka. Minnerunngitsumillu aamma Inatsisartuni aammalu landsstyremi siulittaasorisatta maanga aggertussaagaluarluni kisianni patsisaqarluni maani najuussinnaannginnera patsigalugu maani uanga sinnersimasama inuulluaqqussat pilluaqqussataalu aamma apuuksullugu. Qanortoq nunaqarfissaq manna ukiorpassuarni ineriittalimmik ajunngitsumillu ingerlaqqikkili tamassilu pilluangaaratsi. Qujanarlu. Oqalugiaraammata Igalikormiut erinarsortut tusarnaassavagut. Nalunaaqutaq aqqarngup missaani ilioqqarfimmeereernerup kingorna sialleruttuleraa nunaqarfimmi utoqqaanersamit Sofie Jeremiassenimit isertarfik ammarneqarpoq. Isertarfik manna sananeqarsimavoq Anders Olsenip kinguaavisa qujassutaatut. Tassuuna iserluta ulloq manna pingaartingaarput aammalu erinigisarput iserfiginiartigit. Tamannalu eqqaasitaasarniarili nakuususermut, siuaasatta nakuussiannut aammalu anguniagaqarsimanerannut. Taamaalilluta tamassi Igalikuumut tikilluaqqoqqippassi. Taava una iserneqassooq, iserneqassooq. Ajunngilaq. Qeqqatut. Qeqqatut, tassa qiinnassavat. Ja. Ja, ammaannarsinnaavit ilaa. Ajunngilaq. Aamma erinarsussapput. Ullup qaqqaleriarmat inuit sutoriakaallutik avissaartuupput. Ataatsinullu tamanut ammasumik kaffisuunneqarpoq. Taassumalu isiginnaannginnerani isertarfimmik ammaasoq Sofia Jeremiassen illumi silataaniittoq apersutsiassavarput. Sofia Jeremiassen, illit Igalikumi utoqqaanersanngornikuuvutit massakkut. Ja. Ippassaq aamma isaarissami kipisisuuvutit. Aa. Qalersamik. Aa. Qanoq misigisimanerpit taama kipisisuulluni? Misigisimaqaanga assut soorunami taama pineqarnera assut nuannaaq. Oqarputit Igalikermiivimmik? Ja. Qanga Igalikumi pivit? Uilikkami Igalikumi pivoq. 1920-mi. Tamaanga pivunga aappannillu. Tassa ukiorparujussuuvoq maani. Tassa. 84-imi ukioqarputit. Igalikkut arlaat oqaluttuarilaarsinnaavigit tikeqqaarnerani taama qanoq? Tikeqqaarakku aaqqaqqaanga nunannut. Soorunami naligakkit kangerlummi uanga kitaamik igigama. Qaqortup avataani nunaqarfiarannguami inunngornikuuvunga. Ittugut Vittus Nielsenip ittorigatsiga Qoornormiga napaakkinnguaa. Nipaa ernerisi ilaa. Tassa taanna peqqutaalluni eqqarlerpassuaqarpoq. Maannakkut suut sammisaraagit? Akissiortaqaanga sapangaaqqani turistit pisiffigilluartaqaanga, aluaqaanga. Kisianni maannakkut turistit pisimaginnut. Allanngormat. Akissarsilluartaqaanga peqqaanermut. Una maannakkut illorisat qanga sanaajua? Imaluunniit uip sanaaraa? Qiterngavut inermata imaat. Qaffarlugulu annermik qalialaramik. Soorlu ernerigaluarpoq taanna Vittu inuusuttunngorneq. Ilia aamma peqqikkallarmat. Tassa suliarigamik taamaalillugu tassa inerpaa. Aamma taanna aappaagaluarpoq piniartuinnaagami. Savaateqaraluarpoq. Taava taamanikkut ukiumi aamma ajunaarnersuarmi. Savat taamani ajunaaqimmata aguuni. Ikileriarmata savaataarinnianera. Naggataatigut apeqqutigilaassi ippassaq nalliuttorsiornersoq qanoq isumaqarfigivit? Pitsageqaara, ajunngikkaluarpara. Soorunami aamma taama utoqqaatigilerluni taama nuannertigisumik nalliuttorsiorluni assut aamma ikillisimaneq. Ilinniarnersoorujussuupput. Una arsaajaaq 60 kroner. Taava kruuse 125. Kruuse 450. Ja, pisiniarnissut aamma. Kaffisuutereermata silagassiartuaaleraa qanga Igalikormiut umiaasamik ivikkiartornerat takutinniarlugu maanna angutit marluk aasakkut tikikkiartorput. Nammaasarlutillu ivikkat panersiivissaannut siaruarteriartortarlugit. Soorunami meeqqat aamma sutortinneqarput. Juup Egede, ulluinnarni Juupimik taasarpaatsit. Tassaana immaqa inuppassuit nalugunaraat suna tunngavigalugu oqaaseq Igaliku taanna ulluinnarni nunaqarfimmi taanna atortaraat. Suna tunngaviua? Tassa imaannguatsiavikkami. Taamani kianngiinersi atsissagami taanna. Igalikumik atsersimavaa. Manna allamik tikitassaqanngikkallarmat illuni. Ineqanngikkallarmallu. Taava taanna innaarsussuasi una. Tununniittoq. Ateqaatsiullugu. Illorsuarujussuusimagami qermorujussuit aajukua tassa Igalikoq. Taanna soorlu iigaq, iigakoq. Tassa taama isumaqartillugu Igalikoq. Tassa taamatut atsersimavaat. Kisianni tassa ukiut ingerlanerani qallunaarpaluttunngortissimagamik Igaliku. Qallunaat taggorluisartut immaqa taggorlullugu Igaliku taanna. Tassa taamaalilluni Igalikunnguunnarsimasoq. Ajoraluartumik. Oqaatsimut igamut soorunami tunngassuteqanngilluinnarpoq. Aap. Tassa una Igalikoq. Tassa tunngavigisimavaa. Tassani siornatigut aamma tusaqqaarnikuugakku, soorlu nalunngilarput tassa Igaliku qaqqarsuarnik unganunneqarsimasoq taava immaqa igamut naleqqiunneqarsinnaalluni taanna eqqortuunngilaq aana. Naap, aap, eqqortuunngilaq taanna. Ja, qujanarsuaq Juupu nassuiaasinnaagatsigut imaallaat aamma inuit takulaassavaat. Aa, qujanaq. Claus Egede, tassa Igalikup ukiuni 200-ni nalliuttorsiornerani aaqqissuinerup tungaatigut qanoq ingerlassimavisi? Aaqqissuisimavagut siusilaartukkullu aallartissimavagut aaqqissuinerput. Immaqa aammami aallaqqaataani allanngoralaaqqaarsimagatta qanorlu aallartissalluta nalullugu. Siullermik kisianni maluginiaqqaarsimavarput misissorlugu inunnik amerlasuunik tamaanngartitsissagutta suna inissiat nalliuttorsiorfigineqarsinnaasut misissuataaqqaarsimallugit. Aatsaat tassanngaanniit aallartissimalluta maanimiginikut allamut nujoraarnikut qaaqqusilluta. Qangali taanna aaqqissuineq aallartippisiuk? Ungasorujussuanngilaq taakkuninnga aallartiffipput kisianni assigiinngitsunik imaat pikilluta aallartimisartareernikuuvugut ukiut marluk matuma siornatigut. Immikkut qaaqqusanik taasaqarsinnaavat imaluunniit avataaninngaanneersunik? Tassa sapinngisamik maanimiginikut siulliusimavarput. Maanimiginikut. Taakkua siulliuteqqaarlugit. Taava inissat najoqqutaralugit tassani takeriarlugu qanoq amerlatigisunik inissaqarsinnaanerlutik. Aatsaat taassuma kingornatigut allanik qaaqqusinialersimavugut. Illoqarfimmi assigiinngitsuni soorunami aamma suliaqarsimassaasi soorlu pinnersaanerup tungaatigut assigiinngitsutigullu. Ja, tassa immaqa malugissavarsi tikikkassaq tamaanga allanngortiterinngaatialaarneqarpoq. Naak annikikkaluarpoq kisianni maanimiunut taamatut takunninnut ajortumik alutorineqannguatsiarpoq aamma tikittunullumi. Ullup ingerlanera illit nammineq qanoq isumaqarfigaajuk? Isumanna ullup ingerlanera nuannaraara. Silaqqissorujussuunngikkaluartoq aappaatigut immaqa iatulluunniit qujanaarnarsinnaavoq taamaalaarmat inuit silaqqilluartuupput ingasattukulummik immaqa tikerariarsinnaasimassagaluarmata. Taamaasilluni killilersimaalaarneqarmat sila naalagaanerani. Uanga iluarivara assut ingerlanera. Immaqa naggataatigut aperilaartuugukkit nalunngilara ukiorlunnikoorujussuaq kisianni maannakkut aasaqqisseruttorpoq tassa juulip qeqqata missaani imaluunniit naajartulernerani aatsaat iluarsiartulerpoq. Maannakkut soorlu nunaateqarnerup tungaatigut, savaateqarnerup tungaatigut qanoq ingerlava Igaliku? Ja, immaqa tamaani qanoq akisariaasanarpoq. Nersaateqarnerup tungaanut aasaq manna immaqa ilungersunapajuppoq. Silaannik isugutannermi taavalu siallertuaannangajannera ajornartorsiutaangaatiarami. Ingammik narsaatinik suliniarluarniarluni tunut kinguarsaasorujussuugami. Kisianni tassa aggustuseqarpoq suli aggustusi ivikkanik ajunngitsussinnaasoq septemberilu immaqa nalunaqaarmi tassa suli aasaagallassaaq ilimanarpoq. Ja, nalliuttorsiornersinni tamassi pilluaritsi. Qujanaq. Naggataatigut Anders aamma Tuperna Olsenip kinguaavisa ilaat Egede P. Egede siuaasani pillugit naggasiissaaq. Igalikormiullu tamaasa qutsavigaagut. Tassa siuaasarpunngooq Anders Olsen inuusimagoq 1718, toqullunilu 1780. Ilaqutariit Egedekut nagguiat Igalikumi tunngaviliisoq. Qallunaallu Kalaallit Nunaanni nersutaateqarnermik aallerniisoq. Nulia Tuperna inuuvoq 1720, toquvoq 1789. Eqqaasutissaq kinguaasut napparpaat Siuaasanut qujaniutitut ataqqinaatitullu.